nangmani to sing koido khayo jotono miani oje incident no to jotono saiman baitha obono tino sing dini wo thana chini bere roki kete be je chini sagorni mohilani officer phaina ko ani khana mani bagi sing boy malai na hanai sing phaila mani ta ke sing to karam mo bere roki hain bagi bin khana hain bar khaja ka jehetu boti ro phaina mani bagi bo boy investigation khaira khaika kaceng boro ya jang malai mani bagi phaila ka miani jasinja bini proje mahai kotona mani obon sing ko itu tabu boba hero borok to sao do mane obo kisa jora nai mane sao tang male karmo identify kan kisa tuksina hin sao tang mane obo kisa clear len bagi kar evidence ka clearing to khaja aborok no ka sini maya kuno sini jak nai ama hai lama kering to kha kisa ukuluk nu mane bai borok romi manan bele tubi to kha kisa jora na hin borok sao do haibana sing saga karo bom thani kebang ma lama tong man haidana ki sisi footage ro borok emne nai khani sao sing kha bisal gorni ja chongmani hayo ngai nai mena abo kisa distance kisa hak jang tong bai abo coverage sileni sao han bali clear phaya ro buk jai gen saka nge borok to busuno to kaisa cover kha sen to saka okes no ro kisa nai di karam bobo bori je hedu ba ke bobo sao a bori ngang fil khai man obonan sao nge borok kisa jora le nangi man borok sao to borok ni best borok try khai na tin sao ta okes to borok man borok nai nai khan sao ta ceng borok kaisa jora bo sangkha nge borok jora sangkhe no kong no sao da se 24 hour ceng jora khabrok no jate borok o borok jane ns khaina dei ati ke borok no ceng saman ya goro no borok ok sao je kisa jora bo nangi man no ceng jora bo man lak ati sao ta tang mali kisa mo ne juga hain thaman bagi kaisa clear ki tuan bagi kisa lihat sine ati hani borok sao ta hape borok to pau go jeng no nai na bo sao 그바 하스테오 그런 가이로고노 신이 이라즈 그로 해가 뒤가 허슬라 라마카 소자고 문이 더 파니 보라고 무자고 독자고 그것만 라이 탕마이야 근데 신이 뭐라고 자스티 그리스하노 근데 꾸둥꾸둥은 러면 난게 라스롬 관계 다시 탐지 헬라오니 뭐 저토는 사이만 피아티니 엄 하냐 알기나 하더니 롬자경 탕한 게 너무 하냐 하는 kutung go khlaya hanke samung saya phanangai thangmana haiman hona aboto kutung gesang abuni ko ge he kar kaisa samung khaina thang to kaisa abo phacha bo nani ko ge karan police ro ba nai mutan bodolo khai ba je tabu logo soli to mani hai diba seibo thamani case ujung pia police ta maya to beng khlai manu bo agi noro bo kubama jaga nukhana mai kogro khana pia ba bekereng bahan kerei bekhnai kerei suru bekereng ong sama maise omasalani om boroni saimano nge tini police bor thasonu botangi roma yang klai tini ni bisin romnani es nangnai mani oma hairok no angke umno tili tam sana musun sung to nayo ek second bisin mas romel di nai sung to nayo thino sung ko to mon kara khachung sano tapon sung borno kaisa as par kaisa sung jora ra kha je 24 hour ni bisin doro jate arrest khai ni chung to ko basa basang ga sabon sini demand bongo apa bor to ihi to huni hiya aw sung 24 hour man ka abor se kam sung jodi khai man ka chin bagi ka hapur ok ko sabuta moto ka he jora khalai na thang tan ke 24 hour he chung jora ka ma khalai ja amai ta te kisi ko khna ga sung phainai miya je puro party jongo je puro burai bas gari wo ja tripura je khoroksa bukukje bo je bas gari wo mane nai mo thang no bo call khlai ka pu apro kisi misa kok tik tak na abro khna ni pura saima asik aborok dan thang clear to rei abo kisam se to jakhana kha aborok je emergency je call khaina mani ama hero call khai ka ni shau call khai pana bini ka ham respond bo malia han bagi no bote help lesson khata buji kha aro no kaisa te bo kaisa sing sana thangke to chini bagi jegar pana se dugar bosidi mane khulugo re jagya ama hai ngoi tong ta chini jora hame da khachre na sam sung goi sile sak nang le dang kha abo sang sai malia tar sung to kaisa help ne chuba so sung nai no to hai pana je chuba nai rok je sin phorna khanaya orno sung kaisa mane khilai tonjak ma hai ngoi tong ta orno kaisa clear nuk jagai to bia basrai hai boto kai khai ka hai je bobo bini help manani bagai je bini puni kok sung man mane mote hai phano clear ben thane wo ama hai chuba su manani alama bi thani kare kha chuba nai hanai rok no kol khaibo ama hai respond bini ka hamayan ki phil maya ni bagai no to kaisa chuba malian bagai no tin ama hai option thang soi ta ngo ta te bele se ka hamon khamon jodi bor no je emergency kol khai bor chuba khangke tin ama hai sing borok sinia ba sing 24 hour ni bisung rong man glak chini borok ka hanga silia ama hai sajak na nangala khamon kino assistant driver ba chini passenger jodi help khai khangke tin ama hai menago osamo ngala khamon
belai kaham samung se borok hamil romnan bagai kebo lamang thangkamun কিন্তু samung hamil khanyano support khai tong mo kaisi sing strai strai nukjai tong assistant kaham saimano passenger kaham saimano bini gana asunar kaham saimano tong tang saimi ang naiba kaisa nukhumo kaisa gari bisung gotana goti dong saimi abo kebo padra sano sajang nai bo kogi abo haisi ko abo obo strai strai mo hui ton haisi borok borok mo hui ton kha te asa ya khanya borok borok chuba hui tong ka support khai tong kha amo kaisa sing strai strai nukjai tong amo se ko haisi ko 24 ঘন্টা পরে যদি রমজান গেছে আমি খেত না abo ba sai man tong le je jinis sing nai tong abo jere asar man jere azar misir yang ba hodo ba sana tete jamba ya priste ma janai tabu nai no tong le jinis samung khasing khai no tong go kintu asamung sob khai nai rok nai nai rok chuba nai rok borok tu no abo kate mane tami sare man halalang khan daw men ka abo se kintu sini nai nai rok ni thane kintu abo sak nang ya ama ya sing nai nai rok nai no tong kintu saya no sable login nai ba saya khane lo sable login jai mono jeng tong thuk dia kali tong nai ba kebo naya hai chiko kebo naya ambagai sini diman obono tong nai 24 hours jodi bor samna khayangke sini obono sabjak obono nai jeng kubul step obo thangai man hai jeng बहुत khalok kha hai chiko tabu phunjubai khana ke moklai nupu mokoblai nukha ke sagok lai pusin sagok lai kha bai ke no khor jeng to khai ke ba sin no gana sung to khai ke ba abo pata abo sagok lai man to khable jeng tai khalok male hai omro no jeng belai no ka su khai le klo tong no ar ke bo saya khanya no sapota khai den hai jiko tam proshashan hindi tam jeng public hindi joto se jeng su bana nango jeng thanai bo jeng nukhana bele subai jong lai bor hamerok no tang logire ba ta huidan ba ta huidi bini bisa samung klaiman majak tibo majang nang haji kok maje khang ya ble neng samung hamek lai ke samung ham kaham ni mathai nang manai samung hamek lai ke samung hamek mathai nang manai bin mathai mon marna nang haji kok haka sen bor hamer botai sin sokon male haji kok ama ke subai jok haji acha bai ingo ni sin mungkin ang ka to samale ya kolma bo tam lo mane ang from central GW memang leka sini media tapuk jong no mia hari ko একটা যে খবর খানাকা বাস গাড়ি ও গুয়াহাটি নি সিমি আগরতলা সপাইকা আগরতলা চন্দ্রপুরনি সিমি গাড়ি কাউই বিশ্রামগঞ্জ ফাইনাল সব আ খবর খানাকাজों বাস গাড়ি ও বাইসা লাখি মাসিজা সামনে খাইজাক মানি আবনো খানাওইনো जोंनि sini TWF Central Committee ni tim ang President ani logi tongo Vice President koram ganang Kutu Laksmi Department ani logi otai botongo sini GS Bukok Mary Deborma Bukok Sopnati Bukok Ati Bukok Shibani tai sini Bukok Rupa District President tai oroni sini block ni adong juk song botong bayo जों tongui malia bakha belai khena yok kha tai bakhau joli ma bakabang ma pang tam male buri rok ni tongna ni belai ke kesep kha osang jaro gari o tabuk जों nugo des bides thangka hangkai tamo sela tamo buri saijong sakai sanau pori layo yang uyang thanglayo fly bai thango gari bai tango buini hawa mungsang ya buini hawa जों बाहाय ना थांगो गुरिउ किन्तु बा मुसांगे सिने हावा हंकाय जों बयस ओंखा मता मति दाबो तीन जरा तैसिं नता गुरिचे को संजाबो खबजाबो जों फानासो सारिको हंकाय गिरिउ खेब खेब बर रगदा मुसस खाइजाक न सतन सपेरा दा खाइजाक न अबरक बलाय के किरि मासिंजा आबोनि बिसिंग पानजे हाइपानो किरि फानो यग्याबले जानजान नगो थाना नांगो जानजानि सामुं खाइदिनो जों थांलायना नांगो sini obukho bo air hostess training diu dongoyo guwahati aro ni bo phirok phayo buma sori hamya khobor manu bo phaija zaman je lama bo gari accident kaine nukbokha bini aro bo nervous buri borok jaraija tai bishal gor sokpaya sini lama maja mijiro jemon agortolan chimi bishal gor ni kachar Nagarjolan sim bisal god kosar ada gono bono samung hamya tangna ni naikha kok borok soi bai hingkai mihim tereng kapi ni bepung rogo enggak abo belai kena saya engka bokiri kha kintu ba aro sini borok masapan keri omal kongko kasaja bongi borok bomang ngai bote bokiri jotono thuma haikai tongo mokol mukumboi gari bisingo asugoi bona ke mo help kane keri
bo kapkha bo video khaikya bona ke bana sikne bo or main hingkangke chini police ni kaisa help the line to aro bo call khaikya call khai mani puila bangla baisau puila ke receive khai erpore bangla baisau bo bangla buji jay english medium no student tabung ni sara bisi bak no ni bosa joto ni no english hindi mang buji bangla sana naya ga abone bage tai khorok se sin borok no yapari rekha kok sadi ari huske kadi hinchi sau apun kok da अब किसी नहीं बरोक दा chini borok sapu gari huske kadi sing tab khai me okok sau अच्छा अंक मैडम नमने जे आरो कॉल खामनि या बोलो ए वे सम हाय पार्टी मुं पार्टी गंगा नो हेल्प खने रखनि जों नमने अब बेसे जते कबि na bono samani kok no chung tabuk khai manya gari huske kadi ke tai wasa ko te ke help khani a ko bo sawo ke obo to ko gyable jingna di current thangka hangkai agartala sohoro current thangkai help line no call khai kangga srap tang bising current phai the papai ঠিক তেরি ওই ঠিক হেল্প লাইন অথাং যতটুক বুঝি মানে বরক সাহায্য নাঙ্গই দংখা বিপদ নাঙ্গই দংখা লামা পথের গাতে নিচে হেল্প লাইন তরি বলে স্বরাষ্ট্র দপ্তর ফैते पुलिसनि दप्तर फैते रिउ फियाबा आ जागाव जों हेल्प जमाया जों साहाय्य जमाया उल्टासे उलो कल खाजि ओमफ्राय ताबुक मेन जिनि दुसरि मानिके आउट जे इन्सिडेंट मानिके ओ जिनि पुलिसनि हेल्प लाइन बस हातालिया aboni bagi na kini sini buku kerja lah macam itu nana apa sih sini me aboni bagi ang sana musungo sing sebaya kerjala sing naik tapi kes khusus dalam cokun kalpit itu sedekah romjak na nang sini tapi apa nak tunggu sing orang bisrem gor biasa apa sini injas by malai tahu juga sing bono bawa hai no cycle angkat जैसे टेको नो काल्पित नो मनोरमना नांगनाय या बेचनि टेको PWF नि बिरोध आंदोलन थांनाय कारण ताबुंनि दिनो कम्पिउटार जुग ओ जुगो रमनानि कोनो ব্যাপার নেই सीसी कैमरा दङ जत जागा गाते ताइसे आरो जे जागा अबरक अंखर आरो ट्राफिक पॉइंट प्लस आरो सीसी कैमरा दङ प्लस ATM बगाना अबশ্যই आरो सीसी कैमरा क्याप्चार खाइजाका अबरम मनोरमबै मान किन्तु बा बरम जाकना नांनाय जोंनि PWF नि अबनता बिदंनाय हामबाय आसो